Buenas tardes, queridos amigos, a todos los que están ahora en el Centro Cultural Coreano. Va un saludo muy especial compartiendo con ustedes un video maravilloso sobre las tejas, o que se llaman mangse, que son las pequeñas piezas decorativas que se usaban para culminar la cumbrera de los techos en los templos budistas allá por el siglo IV y el siglo VI. Esta exposición se inauguró en septiembre de 2018 en el Museo de Buío y estuvo exhibida hasta diciembre del mismo año. Pasa revista y analiza los distintos usos, atribuciones y la manera como estas piezas engalanaban los templos de la época. Se dice que esto ocurrió en el periodo de los Tres Reinos, pero que donde más se desarrolló, probablemente por testimonios que se han encontrado a través de murales y de piezas que se vieron a posteriori, fue en el reino de Kogwiro, pero posteriormente también en Jila y en Beyaque o en Becaye. En realidad estas piezas permiten una distinta apreciación según el artesano intervenga y les dé formas, acabados y terminaciones que son totalmente artísticas y de una enorme belleza. Realmente es interesante porque al principio es posible que tuvieran un sentido básicamente decorativo o de soporte, pero con el tiempo fueron convirtiéndose o transformándose en obras de arte. Bueno, esta exposición que se llama Chimi, escuchar el sonido del cielo, se puede visitar en este video que vamos a compartir a través del formato 3D, y realmente es maravillosa la manera como se exhibe. Siempre creo que estas exposiciones, además del sentido histórico, el sentido plástico, la posibilidad de entender que la arquitectura era también una forma de arte, porque con la incorporación de estas piezas mangse, también se lograba que cada edificio tuviera un acabado diferente, un formato diferente. Y realmente lo más interesante de todo esto se puede observar en la muestra, que van tomando formas de animales, formas decorativas, formas verdaderamente asombrosas, y durante la exposición esto se va a observar, y se va a observar con una gran claridad a través de la evolución de los edificios. Originalmente templos budistas que fueron incorporando las piezas y cada vez más sofisticadas, con terminaciones de un acabado mucho más lujoso y formas que asombran y que están muy bien resguardadas en vitrinas, en una sala que, como decía antes, mantiene, y que yo creo que es una de las cosas más interesantes de estos videos y de estas exposiciones que se realizan en los museos nacionales de Corea, el carácter didáctico, la manera como está presentado, cómo se explica y cómo el visitante, aun cuando ignore elementos históricos, elementos de la cultura, puede adentrarse y profundizar en lo que significó en ese periodo de los Tres Reinos, y estamos hablando del siglo IV y el siglo V, una característica definitiva y definitoria de las construcciones. Construcciones que después se verían en distintos lugares de Asia, en distintos, sobre todo las edificaciones de los templos, que tienen las terminaciones con estos mangsen, que son tejas de alto valor decorativo. Los invito entonces a que compartamos esta muestra llamada Chimi, escuchar el sonido del cielo.